Felly, croeso i chi gyd bore yma i'r sesiwn nesaf yma. Mae'n dda cael gweld criw da iawn yn ymgynnull. Ac wrth gwrs mae'r sesiwn yma drwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi'n gwybod bod yr athro David McCracken wedi rhoi darlith ddifyr iawn yn gynharach y bore yma wedi clywed adborth da yn barod. Felly, jyst i egluro rhywfaint o drefn y diwrnod, a wedyn a'i gyflwyno chi i fi'n hyn ac i'r panel yn fwy bwysig o lawer na hynny. Mae'r sesiwn yma wedi ei noddi gan rhwydwaith Ffermio lles natur. Felly, da ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am hynny wrth gwrs. Os ga i ofyn i bawb roed i gamra i ffwrdd, os gwelwch chi'n dda, os nad ydych chi'n siarad, mae jyst yn help efo rei sydd efo problemau cysylltu ac yn y blaen, so ni'n ddiolchgar iawn o hynny. A hefyd roed yr meic ar mute, ia? Mae jyst yn well. Mi fydd yr sesiwn yma'n cael ei recordio, felly eto, os da chi ddim eisiau bod yn rhan o'r recordiad yna, yn sicrwch eich chat i ffwrdd. A'r peth ola, dwi'n meddwl, ydy, da ni'n disgwyl ac yn edrych ymlaen ar gyfer eich cwestiynau chi, felly os newch chi deipio unrhyw gwestiwn sydd gennych chi yn y blwch sgwrsio neu blwch chat, felly os gwelwch y dda yn ystod yr sesiwn a wedyn ar ôl y cyflwyniadau gen y bedair bore yma newn ni ddod at y cwestiynau yn hwyrach ymlaen. Felly, efo'r chydig eiriau yna, gadwch i ni gychwyn. Felly, system fwyd wedi seilio ar amrywiaeth ydy'r penawd mewn ffordd y sesiwn yma, ac mae gennym ni bedair amrywiol ar y panel yn dod â safbwyntiau gwahanol i'w delwedd nhw o amrywiaeth o fewn y gadwyn fwyd. Jyst cyn mi gyflwyno nhw, enw fi di Prysor, a dwi'n ddarlithydd mewn rheolaeth amgylcheddol yn Ysgol y Gwyddorau Naturiol ym Prifysgol Bangor ac yn diddori mewn feysydd ymchwil sydd yn pontio amaeth ar amgylchedd. Wedyn, dyna ddigon amdano fi. Rhai da chi isio clywed mwy amdanyn nhw ac ohonyn nhw ydy'r panelwyr. Dyna jyst cyflwyno yn sydyn, mae gennym ni Glenda, Non, Olwen a Teleri. Na i ddeud dipyn bach mwy amdan bob un fel maen nhw'n dod ymlaen i'n siarad. A mae Glenda am gychwyn i ni bore yma. Mae Glenda wedi bod yn gweithio yn y sector amaeth amgylcheddol ers blynyddoedd maith. Dwi'n siŵr bydd yna sawl un ohonoch chi'n nabod hi a'i chyfoedion drwy gwaith nhw, gwaith ymgynghori FWAG Cymru. Mae FWAG Cymru bodoli ers rhyw 8 mlynedd erbyn hyn, ond oedd Glenda yn gweithio i FWAG pan oedd o'n gorff drwy Brydain i gyd felly. Mae FWAG yn rhoi cyngor doeth iawn a deallus iawn gyda phob agwedd o reolaeth cadwraethol a'r ffermydd, a'r hyd a lled wlad ffermydd o lawr gwlad i'r tir uchel. Ac yn ei hanfod, mae FWAG yn pontio'n gry rhwng cynnyrchu a chadwraeth a byd natur ac lleihau effeithiau newid hinsawdd ac yn y blaen yn ytrach na meddwl am cynnyrchu ar un llaw ac ar amgylchedd ar y llaw arall. Mae FWAG yn dod ar ddau beth yn hyd. Mae yna rhyw 5 o staff parhaol, ond maen nhw hefyd yn tynnu staff benodol o dro i dro ac yn sicr dwi'n siŵr fydd FWAG yn brysur iawn yn y blynyddoedd sydd i ddod fel mae'r cynlluniau amaeth amgylcheddol a rheolaeth tir newydd yn dod i law o Lywodraeth Cymru. Felly, efo'r ychydig eiriau yna, Glenda, os ga i ofyn i chi ddod ymlaen fel petai ac i rannu'ch sgrin. Diolch yn fawr iawn, Prysor, diolch am y croeso. Dwi yn trio rhannu wan. Dyna ni. Munud. Dwi'n clywed fi'n iawn, dwi'n cymryd. Dwi'n gweld hwnna. Clywed chi'n iawn a gweld. So chi'n neud y sgrin yn fwy, na fo? Gret. Iawn. Oce. Amrywiaeth. Wel, pan gwes i nhw... Diversity
When I heard the topic of the topic, I was just wondering what on earth I can do with this in 10 minutes time, but thank goodness the focus is going to be Ffermio, ffermydd a'r amrywiaeth, mae amrywiaeth arnyn nhw. Yr cynta, o'n i'n mynd i sôn amdan ydy, dwi'n i'n paent o weithiau dwi'n clywed bobl yn sgwrsio am ffermwyr a wneud rhyw fath o cyffrediniad, generalisation dwi'n trio dweud, am y ffermwydd fel grŵp. A dwi'n yn gwybod sut ar y ddeiar mae hwnna yn bosib, cos unrhyw grŵp o ffermydd mae yna gymaint o amrywiaeth yn nhw, barn nhw, o ffordd maen nhw'n gweithio popeth. Mae'r falle mwy na unrhyw sector arall gan fod nhw businesses unigryw eu hunain, maen nhw'n wedi bod, maen nhw'n arfer gweithio yn annibynnol, mae yna amrywiaeth eang o fewn y grŵp dwi'n teimlo. Ac hefyd, wrth gwrs, dyn ni'n sôn am cynnyrchu bwyd, mae gennym ni'r ffermwydd dwys iawn yng Nghymru. Enghraifft fan hyn lle mae'r catel yma, yr jerseys yma, yn cael eu cadw fewn trwy'r flwyddyn. Ac mae gennych chi'r enghraifft arall lle mae'r catel duon Cymraeg yma allan trwy flwyddyn i gyd rhan fwy ar amser weithiau fewn. A wedyn, fel Prysor yn dweud, dyn ni yn benderfynol dangos a brolio y ffaith bod ffarmio dwys, neu unrhyw fath o ffarmio yn gallu cyd-fynd efo rheolaeth amgylcheddol arbennig o dda. Dwi jyst yn rhoi cwbl o enghreifftiau yn fama, yr gwylodion lle mae gennych chi amrywiaeth o blodau a'r ciau, o porfeydd traddodiadol, a fyny i'r topiau, lle mae gennych chi mynyddoedd gryg. Digwydd bod yn fama, mae yna cyperiad yn edrych ar ôl hwn, fel chi'n gweld, torri, llosgi, yn fama i trio helpu'r grigiar, fo wrth gwrs wrth wneud hynny, mae yna llawer iawn o rhywogaethau eraill yn elwa. Yr nodweddion dŵr, dwi'n meddwl bod hwn yn mynd mwy a mwy bwysig, bod y ffermwydd yn edrych ar ôl yr holl bioamrywiaeth o fewn hein sicrhau yr ansawdd dŵr. Yr sleid dwytha na ddwna ar y topiau eto, lawr y gwylodion wedyn, yr afon yma'n ymrwyllu trwy dolydd arbennig o bwysig o safbwynt y cadwraeth mae nhw yn cefnogi. Wps, ffordd ma. Ac mae'r bioamrywiaeth yma, mae eisiau cadw o, a fel oedd David McCracken yn dweud, mae eisiau wneud siŵr bod y ffermydd sydd ar cadwraeth yna'n barod yn cael eu cefnogi. Ac hefyd, paent o weithiau dwi'n clywed pethau fel o estalwm, o'n i'n clywed y gyfleunu'r estalwm, o'n i'n clywed yr piwit, y conchwiglen. Ddim llawer o ffermydd gallai dweud bod yna rhain ar ei ffermydd bydd o sôn am nythu a magu cywion bellach. So mae rhywbeth dyn ni'n gorfod wneud yn wahanol. Mae yna rhywogaethau fel y cydyff coch, enghraifft, yn cynyddu, bod mae yna llawer yn lleihau yn ei niferoedd. Ac mae yna llawer iawn o siarad wedi bod yn y sgwrs blaenorol am, os liciwch chi, y 2 camp yma. Dwi'n cofio llynedd yn y cynadledd yma, o'n i'n trio canolbwyntio ar y ffaith na ddylsen e fod 2 camp. Pwy yn y ddeiar ar ei cymryd cadwraeth allan o Ffermio. Dwi'n meddwl o ffarmwr ar ei wneud hynny. A beth ni beth ni'n licio gweld fyse y ffarmwr ei hun yn cymryd yr cyfrifoldeb am y cynllun nesaf, y plan, y cynllun rheoli ffarm nesaf sy'n mynd i dod o dan y cynllun newydd. Dwi'n dangos yr sgrin yma wwan,
o achos mae hwn yn cael gwair traddodiadol, mae yna uchas y gog sydd yn, chi'n gweld fwyaf fanna bod mae yna planhigyn disen bach reit bryn, bit o wood vetch yn fan hyn. Dwi'n am yr person sy'n gwybod sut i edrych ar ôl hwnna a neu siw bod o'n parhau ac falle ehangu ydy'r ffarmwr y hun. O hyd yn hyn, efo'r holl cynlluniau dwi wedi bod yn cysylltiedig â, ydy'r Llywodraeth ddim wedi rhoi y cyfrifoldeb i'r ffarmwr yn amser i ni wneud hynny a gobeithio mi ddaw, ac hefyd mae'r ffarmwr angen yn y marn ni cymryd y cyfrifoldeb. Maen nhw'n gallu wneud o a mae yna cefnogaeth eang allan yna os bydd angen help ar neu arweiniad ar sut i gweithredu ar y cynllun a pethau fanna. So dyna'r dwi'n meddwl y prif neges wrth i ni mynd mlaen. Ac un o'r rhesymau hefyd, fel dyn ni wedi sôn, fel sonwyd yn yr sgwrs blaenorol, mae gen y ffermydd yr stoc yna'n barod sydd yn allweddol i rheoli'r cynefinoedd. Mae rhaid ni gael y defed ar y mynyddoedd ar y gryg os dyn ni am cadw y cynefin felly. Mae rhaid ni gael y catel ar tir corsiog, ar ffeg, os di'r gwartheg o gwmpas, y catel o gwmpas, mae yna wastad bai amrywiaeth. Ac hefyd wrth mynd mlaen i'r dyfodol wan efo'r cynllun newydd, mae'r Llywodraeth yn barod wedi dechrau ar y taith efo gwrando ar ffermydd mwy am y prosiects maen nhw'n meddwl fyse elwa bai amrywiaeth. Mae hwn wedi digwydd trwy cronfa natur. Da ni'n gweld yr SMS, Sustainable Management Scheme, wan. Da ni'n gweithio efo partneriaeth Panel 2050, lle mae grŵp o ffermydd sydd yn cynllunio dyfodol yr ardal yna. Dwi'n meddwl bod hwnna'n arbennig o bwysig. Sut dwi'n mynd ar amser, Prysor? Ia, so chi'n tynnu at y terfyn sy'n yn gret. Wel, da iawn, dwi'n meddwl, dyna'r neges fysen ni'n rhoi rho'r cyfrifoldeb i'r ffarmwr. Nhw sy'n gwybod beth sy'n ar ei ffarm, nhw sy'n gwybod lot mwy am y bai amrywiaeth a'r safleoedd hanesyddol ac yna blaen ar ei ffermyn nhw na mae unrhyw un yn cynabod, dwi'n meddwl. Jyst roed y hyder a'r cyfrifoldeb iddyn nhw ac awe. Iawn, dyna neges positif iawn i orffen hynny awe. Diolch yn fawr Glenda ac Llun arbennig y dda i orffen hefyd. Diolch yn fawr iawn. Diddorol iawn, nifer o bwyntiau amserol iawn wrth bod ni mewn adeg lle mae'r cynlluniau fel da ni'n adnabod wrth gwrs yn diweddu ac mae'r dyfodol, wel mae bron iawn yn lechan Llan ydy, mae yna gyfle i greu cynlluniau gwell a gobeithio dyna'r cyfeiriad. Da ni'n mynd iddo, felly ni'n cael cyfle i bigo fyny ar nifer o'r pwyntiau yn y gwestiynau ar y diwedd felly. Diolch Glenda, so chi'n er bod ni'n hoffi'r llun, so chi'n stopio rhannu'r sgrin rwan, ysgolch y dda. Iawn, diolch. Reit, nesa, mae gennym ni mae non yn swyddog technegol Cig Coch i ardal Gogledd Cymru efo menter a busnes. Wedi dechrau ar y swydd hynny ers dechrau mis Medi, felly yn lle diweddar. Cyn hynny, roedd non yn fyfyrwraig PhD efo ni yn yr Ysgol y Gwyddorau Naturiol yn y Brifysgol y Bangor. Ac dwi'n falch o ddweud y gwir bod non wedi cwblhau yn derfynol i doethuriaeth ddoe fel mae'n digwydd. Felly llawerchadau non ar ran bawb sydd yn y sesiwn yma bore yma. Ac wrth gwrs ar gyfer PhD non, mi roedd hi'n astudio systemau pori gwahanol a defnydd tir gwahanol yn yr ucheldir. Felly, yn ogystal â'r
eu gwaith a llawer iawn o hwnnw, mae'n brysur iawn tu allan i oriau gwaith hefyd. Mae hi wedi bod yn brysur iawn yn arbennig efo mudiad y ffermwyr ifanc ers blynyddoedd lawer. Cadeirydd Ynys Môn 2018-2019, mae hefyd wedi bod yn gadeirydd pwyllgor, pwyllgor materion gwledig ar draws Cymru tan yn ddiweddar iawn iawn. Felly, non efo'r chydig eiriau yna, drosodd i chdi os gwybod gyda. Diolch fawr iawn, Prysor, am y croeso a diolch hefyd am y gwahoddiad i fod yn rhan o'r panel yma heddiw. Does gen i ddim sleidiau rannu efo chi, felly fi rai chi rando a fi'n sgwrsio am ryw chydig. Ond dwi'n am mynd i gychwyn ar yr un trywydd deu gwir a Glenda, ac fel oedd Glenda wedi gybwyll, wrth bendroni am destun y sesiwn heddiw yma, amrywiaeth o flaen llaw, wel, oeddwn i'n meddwl fi fy hun lle mae rhywun yn dechrau mewn ffordd. Does a ddim amheuaeth fod hwn yn bwnc a gellir ei drafod drwy'r dydd mewn cyd-destun y system eich gadwyn fwyd. Ond ar ôl meddwl yn fanylach ar gyfer ymhwt bach personol i fel petai heddiw yma, dwi'n mynd i ganolbwyntio yn fyr ar ein systema amaethyddol yma yng Nghymru, ond y benodol ein priddoedd a'n glaswelltir mewn cyd-destun systema da byw, oherwydd fel mae Prysor wedi gyfeirio at yn barod, dyma oedd mewn ffordd canolbwynt neu ffocws fy ymchwil PhD. Ac felly, wrth feddwl am ein systema ni amaethyddol ni yma yng Nghymru, dwi'n meddwl bod ni'n deg dweud eu bod nhw'n cael eu lliwio gan y tirlun a i briodwedda mewn ffordd lle, gan gynnwys uchder y tir, llethra, priddoedd, hinsawdd ac yn y blaen. Felly nifer o briodwedda gwahanol i fod yn meddwl amdanyn nhw wrth fod yn trafod y systema amaethyddol yma. Yng nghyd-destun amrywiaeth, dwi'n meddwl bod o'n deg deud fod amrywiaeth yn bodoli o fewn systema amaethyddol yma yng Nghymru, yn ogystal â rhwng systema. A dwi'n meddwl dyna lle mae pethau'n mynd bach yn gymhleth mewn ffordd, oherwydd bod ganddo ni gymaint o amrywiaeth o fewn y systema yn ogystal â rhwng systema ffermydd amrywiol ag ati. A dwi'n meddwl bod yr amrywiaeth yma yn deillio nifer o achosion gwahanol, fel dwi wedi sôn y priodwedda ag ati, ond hefyd o ganlyniad i bwrpas y tir, defnydd neu diben, hefyd wrth feddwl am gyfyngiadau o bosib neu reoliadau penodol ar dir penodol. Fel o'n i'n sôn ar y cychwyn, dwi'n mynd i rhoi ffocws yn fyr iawn ar briddoedd a porfa am ychydig funudau sydd i ddod. Ac wrth feddwl am briddoedd, wrth gwrs, da ni'n ymwybodol fod natur a priodwedda ffisegol priddoedd yn amrywio o ardal i ardal. Yn y gwlad eithaf bychan ydy y Cymru mewn ffordd, fodd bynnag mae gennym ni'r amrywiaeth eang hwnnw o ran ochr strwythur, y pridd, y gwead, cynnwys dŵr ag ati, a mae hein i gyd yn ffactorau sy'n effeithio ei gilydd, ond sy'n effeithio sut ydym ni wedyn yn gallu cyfrannu at y system fwyd yma yng Nghymru. A mae hyn, wrth gwrs, yn golygu fod amaethwyr neu ffermwyr yn wynebu sialensa o ran rheolaeth tir o fewn i system. Sialensa, wrth gwrs, enghraifft y difrod i'r strwythur, dreiniad gwael ag ati, ffactorau ffisegol hyn. Un enghraifft, wrth gwrs, yma yng Nghymru, mae gennym ni lawer iawn o dir mynydd a hefyd mewndir, sydd yn aml o bosib gyda potensial isal o ran tir pori, yn dir na allir i wella, o bosib gyda dreiniad gwael. Fodd bynnag, wrth droi hyn ar ei ben, dwi'n meddwl bod y ffactorau uchod hefyd yn gallu cynnig cyfleoedd. Enghraifft, wrth gwrs, da ni'n gwybod fod mawn dwfn yn gallu bod yn stor arbennig ar gyfer carbon. Wrth gwrs, da ni hefyd yn clywed yn aml yma yng Nghymru am enghreifftiau o ffosil yn cael eu cau ag ati mwyn adfer mewndir. Felly mynd yn ôl at ymhwynti i'r priodwedda ffisegol y pridd, a mae hein yn clymu wrth gwrs hefyd gyda'r priodwedda cemegol
A dyma lle mae'n mynd yn dipyn mwy cymhleth eto, wrth gwrs, a mwy o ffactorau eto i amaethwyr fod yn ei cysidro a hystyried wrth fynd ati i ddewis sut i rheoli i tir yn addas. Ac wrth gyfeirio at priodwedda cemegol, dwi'n sôn am pethau enghraifft pH y pridd, chybod yn gynnu ni lawer iawn o briddoedd allan yr ochr asidig yma yng Nghymru, ac wrth sôn am tir mynydd ag ati, mae gennym ni hefyd briddoedd sydd yn amrywio yn fawr iawn yng nghynnwys mater organig a statws maetholion y pridd. A mae hyn hefyd yn gallu dod â sialensa, ond hefyd wrth gwrs y cyfleon hefyd, chybod enghreifftiau da o lle mae gennym ni gynnwys mater organig gwych yn y pridd a cyfleon i fynd ati i storio carbon ag atafelu ag ati. A gyda targeda wrth gwrs ar gyfer dygymod gyda newid hinsawdd, enghraifft net zero alluriadau carbon erbyn 2050 o'i gymharu â'r alluriadau nôl yn 1990. Dwi yn credu bod gan dirwedd o'r fath hyn rôl bwysig ofnadwy i'w chwarae o ran cyrraedd y targeda hyn yn y dyfodol. Wrth gwrs, dwi wedi sôn yn fan hynny rwan am nifer iawn o systema ucheldir a'n systema mynydd ni ag ati. Wrth gwrs, ar ochr arall y spectrwm, mae gennym ni hefyd llawer iawn o dir iseldir, llawer iawn yn llai nas gynnon ni o ucheldir a fynydd, fel bynnag mae hein hefyd yn bwysig ofnadwy o ran yn cadw'n fwyd ni yma yng Nghymru, ac yn dueddol yn cael ei ymieithu yn fwy dwys gyda mwy o fewnbynna, wrth gwrs, systema ar ag ati sydd gennym ni yma yng Nghymru. Symud ymlaen yn sydyn iawn felly at yr ochr y borfa a'r glaswelltir. Wel, wrth gwrs, yma yng Nghymru mae gennym ni hinsawdd addas iawn ar gyfer tyfu glaswelltir. Da ni'n cael hen ddigon o law a haul bob hyn a hyn. A mae hyn, wrth gwrs, yn ffafriol tuag at systema da byw, wrth gwrs, glaswelltir ag ati, gan i bod da byw yn ffordd o fod yn cynhyrchu protein o safon, efallai allan o dir, na fydda modd i ddefnyddio yn fwy dwys at ddibenion eraill, enghraifft o safbwynt amaeth. A mae'r rhain yn systema eitha eang, swn i'n dweud, lle ar y cyfan, sy'n golygu lle nad ydy, fel o'n i'n sôn, nad ydy'r tir yma yn cystadlu o bosib ar gyfer gymaint o ddibenion gwahanol. Ond wrth gwrs, mynd yn ôl i destun yr sesiwn yma heddiw, mae gennym ni amrywiaeth mawr mewn rhywogaethau a rheolaeth yn porfeydd ni yng Nghymru. Wrth gwrs, y systema iseldir yn gyffredinol yn fwy tebygol o gael ei elhadu, cyflwyno rhywogaethau newydd, dechrau sawl system iseldir wedi seilio ar rygwell parhaol enghraifft. Ac hefyd yn clywed yn ddyddiol am enghreifftiau drwy'n waith ac yn fwy eang am systema sydd yn dod â mwy o weillion ag ati i fewn i'w porfeydd am resyma amrywiol o ochr cynhyrchiant ac hefyd ochr amgylcheddol. Wrth gwrs, o ran porfeydd ucheldir a mynydd, maen nhw'n llawer iawn yn fwy amrywiol yn hyd i. Wrth gwrs, amrywiaeth rhwng y systema unwaith eto, a dwi ddim yn mynd i fynd lawr y lôn o drafod orbori a diffyg pori ag ati rwan. Hwn yn rhywbeth dra gwahanol sy'n ni'n gallu bod yn ei drafod. Ond dwi'n meddwl yn gyffredinol fod cynnydd yn ddiweddar, lle mewn blynyddoedd diweddar, yn nealltwriaeth pobl o bwysigrwydd rheoli porfan fanwl, fod hynny ar gyfer defnydd cynhyrchiant o ran ochr amaethu a wedyn y dylanwad ar y gadwyn fwyd, ond hefyd o safbwynt yr ochr amgylcheddol hefyd, y llawer iawn o ymchwil i hyn yn ddiweddar. Ac mae hyn unwaith eto mynd yn ôl yn pontio gyda diben y tir a pholisia. Ac felly, dwi'n meddwl ar hynny o beth, dwi'n mynd i ddod am hwt bach i glod yn gweld bod Prysor yn ôl ar y camera, felly mae hynny yn dod o bob dim at ei gilydd yn ddigon twt deu gwir. Ond ia, wedi crybwyll yn fan yna yr amrywiaeth sydd yn dod â nifer y gyfleoedd a sialensa o safbwynt yn systema pridd a'n glaswelltir yma yng Nghymru, a sut mae hynny wedyn yn bwydo nôl i'r gadwyn fwyd. Diolch. Diolch yn iawn. Eto nifer o bwyntiau byddwn ni'n pigo fyny yn nhw. Gai annog ac atgoffa pobl i roed eich cwestiynau yn y blwch sgwrsio, os gwelwch yn dda.
Mi fydd yna gyfle I ateb, neu'r panel ateb gwestiynau chi. A diolch Noni as ti ymelaethu ar yr amrywiaeth sydd gennym ni ac yn ategu mewn ffordd rhywfaint o'r pethau oedd Glenda ni ddeud, yn ei dweud, does o ddim un ffarm, does o ddim un system yn amrywiaeth fawr. Mae gen Cymru chryfderau yn amaethyddol ac yn gadwriaethol ac yn y blaen, ond hefyd llefydd I wella. Diolch yn fawr iawn. Nesaf, mae gennym ni Olwen. Mae Olwen yn ffermio yn ardal Llan Frothen, sef fferm Llan. Ac dwi wedi clywed sawl un o fyfyrwyr Prifysgol Bangor yn sôn am Olwen a fferm y Llan dros y blynyddoedd, achos ar y teg I Olwen mae hi'n derbyn criw ohonyn nhw bob blwyddyn ar gyfer gwaith maes fel rhan o fodiwl yn ymwneud â chynhyrchu bwyd. Mae fferm y Llan yn fferm amrywiol o ran, mae'n mynd lawr at lefel y môr, ond hefyd yn codi yn o uchel at rhyw 500 rodfedd a mwy ac yn dirwedd go galed mewn llawer ystyr I amaethu. Mae Olwen wedi arallgyfeirio rhywfaint, mae hi wedi gwerthu cig mewn bocsys ers blynyddoedd erbyn hyn ac mae hi'n credu'n gry bod I chwsmeriad yn prynu'r stori mewn ffordd sydd yn mynd hefo'r cynnyrch yn ogystal ac yn prynu'r cig gwerth hwyl hefyd wrth gwrs. Mae hi'n ffarmio mewn ffordd sydd yn plethu yr amgylchedd ag amaeth efo'i gilydd. Felly, Olwen, diolch yn fawr iawn drosodd I chi. Iawn, diolch yn fawr, Prysor. Rhaid mi ddweud be mae Non wedi bod yn sôn am a Glenda, mae be sgynna I ddweud yn cymryd hynny fewn hefyd. Dwi wedi penderfynu rhoi cefndir y ffarm a chydig bach o wybodaeth am y ffarm sydd yn dangos amrywiaeth dros y blynyddoedd o beth sy'n digwydd yma. Dwi'n drydydd genhedlaeth I ffermio yma. Symudwyd nain a taid a'n nhad yma yn 1949. Yn yr adeg yna, oedd amaeth yn dal I defnyddio ceffylau ar y ffermydd a tractors gyntaf yn dod I fewn adeg hynny. Ffarm godro oedd hon a ddiadell bach o ddefaid. O gen heini hawliau ar y moelwyn ar y pryd sydd bellach wedi golli. Mi gadwyd lloiar bwcad a gwerthu mlaen I ffermydd gwell i'w besgu i'r farchnad cig. Fferm 120 erw oedd I yn yr adeg yna. Gymerwyd y ffarm drosodd gymynhad ar ôl ymddeoliad taid a wedyn gefais i'r siawns I gymryd drosodd wedi I mrawd cael swydd cyflogedig tu allan i'r ffarm. Mae'r ffarm bellach yn 180 erw. Mae Julian, fy ngŵr a Mina wedi bod yn berchen dros 25 mlynedd bellach a wedi newid y steil o amaeth a'r niferoedd anifeiliaid sy'n cael ei cadw. Da ni wedi cymeryd yr amser I newid niferoedd y bridiau a y gwarthag a'r defaid iddynt gallu byw'n haws a edrych yn dda wrth hynny a'r tir cynhyrchu digon iddynt byw oddi ar y tir yn yr ha a'r gaea gan gobeithio peidio gorfod prynu fewn lle. Fferm bif a defaid ydy hi bellach bif yn unig oedd hi pan gymeron ni drosodd, ddoth y defaid efo fi a Julian rhyw ddiadell o 30 a mae wedi codi bellach I 70 dafad bridio lle. Mi nathon ni drio codi'r rhif I 100, ond gafwyd llai o feilliad a mwy angen bwyd ar y moga, felly llai o werth bob dafad, mwy o moddion milfeddig costau eraill, defaid mewn cyflwr salach. So mae'r nifer yma sy'n gallu byw ar ei ddanadd rhan amla, a da ni'n rhoi chydig o borthians i'r defaid y feilliad ar ôl sganio I ddod â'i wyn yn Gwanwyn lle. Pan nathon ni gymryd yr awena drosodd, mi o gynnon ni ddyches o 30 fuwch magu a'i ddilynwyr, sef nifer arferol blynyddol o 75 gwarthegyn, ac o hynny'n ormod o bell. Bellach, da ni'n cadw ddyches rhwng 15 a 19 buwch magu a'i dilynwyr, sef oddeutu
45 anifal y flwyddyn ar y ffarm lle. Mae'r bridiau wedi newid yn y cyfnod hefyd o Hereford neu Shorton Croes, Teleri, cos dyna oedd yn cael ei gadw ymlaen ar ôl gwarthag godro, i bridiau pur beef, sef gwarthag duon Cymreig, yn gyntaf ac yn fwy ddiweddar ychydig o wartheg ucheldir yr Alban, ychydig o rei Beltir Galway, a dwi wedi gallu prynu gwarthag wen Gymraeg, a da ni rhaid Aberdeen Angus ar yr heffro duon fel llo cyntaf. Mae'r tarw sy'n cael ei ddefnyddio yn AI, sef tarw potal. O'r rhaid ni newid o'r Hereford Croes a'r Shorton Croes, a mi bod yn methu delio efo rhai o'r diffygion mineral o ddar yn ffarm. Mae lefelau calch yn ofnadwy isel, a mae copper yn cael ei gloi yn y tir hefyd. Da ni wedi cael testio sylwair, a mae yna mineral wedi addasu'n hollol i'r ffarm yn cael ei borthu ar yr sylwair, a da ni'n gorfod rhoi bolus copper ddwywaith y flwyddyn i cadw'r gwarthag yn iach. A mae'r defaid yn cael mymryn o swayback weithiau ynddo. Mi ddefnyddwyd cwrtaeth bag pan oeddwn ni'n cymryd drosodd, ac o hwn yn wneud magnesium deficiency waith, cos oedd o'n cloi hwnnw yn y tir am bod y tir yn cael ei ffortio. A dyn costa milfeddig yn fwy ar y pryd pan o gynna ni ormod o wartheg, oedd rhaid ni brynu bwyd gaea ffwr, a oedd y tirwedd dan straen, ond a gorbori a fwd, ac oedd o ddim yn ffordd neis o ffarmio. Mae'r ffarm wedi cymryd rhan mewn ambell i gynllun, sef tir gofal ac organig. Oherwydd swyddog maes, hyblyg a doeth, mi weithiodd yn dda efo'r tir gofal. Oedd y ffarm a'r amgylchedd a'r bioamrywiaeth wedi gwella'n arw. Biti, rhaid mi ddweud hyn, biti nad yw'r cynllunwyr cynlluniau yn fodlon dysgu at y dyfodlol. Gymerwyd y peth drosodd y cynlluniau yma gen y Llywodraeth, ac oedd y gallu o fod yn hyblyg ac wedi mynd. A mi aeth y sgîm yn fwy ddoeth ac yn gweithio ar dyddiadau'n unig, yn hollol groes i natur a'r amgylchedd. A'r amgylchedd fyw, ac o fod yn cynorthwyol, oedd o'n just yn, oedd o di newid o, oedd o sgîm oedd o'n dda iawn, wedi mynd yn, wel, yn ddiffrwyth i fod yn onest. Glastir oedd y sgîm ddoth wedyn, a hwnna'n gaeth i dyddiadau amrhiodol. A'r tâl rheoli wedi lleihau 2 ran o dair ar yn union yr un maint o dir, cynllun tir gofal. Dim rhyfedd bod ffermydd rhwng 100 a 200 eurw methu ystyried y cynllun o gwbl, yn enwedig os oes isio ffarmio o ddifri. Dyma pan na ystyrwyd glastir o gwbl fel dewis call i'r ffarm. Nathon ni just penderfynu peidio fynd i fewn, ac oedd yr organig di gorffen erbyn hynny. Adeg yma gymerus i waith gyrru tacsi plant anabal i'r ysgol. 4 wsos y flwyddyn, bod o'n bres bach, oedd o'n dal yn dod yn fwy o daliad na cynllun oedd i fod i safio'r byd, heb y rheola caeth. So ni'n cael ffarmio. Y peth gorau am beidio am hynna oedd ein bod ar hawl i torri'r gwair efo'r haul ac nid efo dyddiad hollol amrhiodol a ddi-symud. Dros ein cyfnod yn rheoli'r ffarm, da ni wedi symud fwy at amaeth adfywiol, regenerative agriculture, sydd bosib yn cam ymhellach nag amaeth cynaledwy. Yn bersonol, dwi'n teimlo mae i'r cyfeiriad yma dylai ffermwyr edrych. Mae'r syniad yn mynd i godi braw mawr ar llawer iawn. Mae'r safon y tir yn y Llan wedi gwella'n arw trwy llnau ffosydd, torri'r cnwd a topio efo'r tywydd a'r tyfiant ac nid efo dyddiadau penodol, ond diblwys ac amrhiodol. Defnyddio calch ac farmyard manure fel cwrtaeth, lle mae angan. Defnyddio bridiau addas i'r ffarm,
a darlledu hada. Just lle bynnag oedd o'n fyr o uda ni clover neu rhywbeth felly, just cerdded a just llechio nhw yna, a mae o wedi gwella'r safon y tir yn ofnadwy. Y pridd. Ia, eto, mae'r pridd yn dod. Pridd yw ffynhonnell ffrwythlondeb bob ffarm, sylfaen amaeth, boed o'n cig, llysiau neu coedwigaeth, yr amgylchedd a'r bioamrywiaeth. Prawf, da ni wedi profi'r pridd yn ddiweddar, a y prawf prif gweitha gafon ni o bellfor, oedd cae gathon ni brynu rhyw 4 mlynedd yn ôl, oedd wedi bod mewn cynllun amgylcheddol hir dymor, ac oedd y tir na yn hollol farwol ac yn doedd na fawr ddim o ddewis tyfiant arni chwaith. Mae ar ôl 4 mlynedd, mae wedi dechrau dangos bywyd a newid safon beth sy'n arni. Mae'r colega yn dal i bwyso ar aredig i ailhadu, dyn y cwrtaeth bag yn aml bridiau anifeiliaid modern mawr, stocio trwm, ac i gyd o dan pwysau'r archfarchnadoedd a polisi llywodraethol sy'n chwarae i'w diwlo. Mae anghenion bydol, carbon, newid hinsawdd ac yn y blaen, i gyd i weld ar y bapur, ond mae'r reality o'i rhoi i gweithio ar y ddaear yn cam nad ydynt bellach bodlon ei gymryd o ddifri. Mae yna gwrthod mawr gen y llywodraeth cymryd y cam, bod o'i gyd lawr ar bapur bod nhw am wneud. Mae'r porfa wedi newid o fod yn raigras yn cyfnod fy nhad i glaswell hen ffasiwn fel mae'n deud, a mwy o berlysia. Mae hyn wedi digwydd yn rhannol oherwydd siario peirianna gwair efo cymydog a cael yellow rattle ar yn tir. Y tymor gyntaf, mi aeth nifer bêls un darn o 80 i 30 bêl crwn, a bydd rhaid torri a belio bob man bosib i cael digon o fwyd trwy'r gaea. Diolch mae bridiau cynhenid traddodiadol sydd yma, mi nathon nhw dod trwy'r gaea yn edrych yn iawn, ond oedd y sylwair ddim o safon wych iawn. Y flwyddyn canlynol gafwyd glaswell fel Yorkshire Fog yn mwyafrif. Yr unig broblem yn meddylfryd modern efo'r Yorkshire Fog yw ei fod yn 70% mor dda ar aigras. I'r bridiau cynhenid mae hyn yn siwtio i boliau heb gorfod prynu gwellt ryd o bell. Dim broblem i mi weld. Gwnaed gwair a sylwair allan o'r tyfiant sgynny ni. So mae'n dibynnu yn hollol ar y tywydd. Da ni yn gwneud gwair os oes bosib, cos mae o mor handi, ond os di'r tywydd ddim yn caniatáu, fydd o'n sylwair. Ond da ni, am bod ni ddim mewn unrhyw sgîm yn gallu wneud efo'r tywydd, sydd yn bwysig ofnadwy ar tir lefel y môr mewn tefn. Mae'r haich i gweithio efo'r tywydd. Mae'r perlysia wedi cynyddu mewn nifer ac yn rhoi gwahanol maeth mineral i bob dim. Mi oedd bob ffarm efo cae i anifeiliad sal yn llawn o planhigion o'r fath yma stalwm. Mae'r cydbori efo gwartheg, llai a defaid wedi gwella safon y tir a'i tyfiant. Mae'r brwyn yn cael ei defnyddio o dan y gwartheg yn y gaea fel bedding, ac wedyn ei droi mewn tomen dan do i'w compostio cyn ei ddefnyddio'n wrtaith. A mae gennym ni ddigon o frwyn ar ffarm isel fel hon. Mae'r gwartheg yn cael ei werthu fel gwartheg ifanc stor, heffrod magu neu hen wartheg a bocsys beef. Defaid yn cael ei werthu fel stor neu defaid i magu a rywfaint mewn cynllun bocsys cig. Mae o yn braf cael wneud y bocsys cig, cos mae bobl yn mwynhau yr blas ac yn mwynhau gwybod lle mae'r peth wedi dod. Wrth i mi dreifio taxis, a dwi wedi dechrau dreifio taxis, ond mae'r dir ffarm yn methu cymryd glastir. Mae'r rheola yn hollol amrhiodol i ffarm fach, bod na dewis eang o gwahanol cadwriaeth ag anifeiliaid, a mae'r ffarm efo lot o beth sy'n angen, dim digon mawr ydy'r broblem. So dwi'n dreifio taxis, yn lle cymeryd sgîm safio byd. Hwnnw ydy'n
arallgyfeirio fel cyflog go lew. Ond trwy wneud hynny, dwi'n cael siarad efo bobl sy'n dall dim am amaeth. Dwi'n cael cwsmeriad newydd. Maen nhw'n cael dealltwriaeth am amaeth a cefn gwlad ac yn dysgu Cymraeg. Byddai o hyd yn rhoi gwersi Gymraeg iddyn nhw, chwarae teg. Maen nhw'n mynd i ofyn am eu cwrw ar ôl i mi sortio nhw, a maen nhw'n cael ofyd. Ond mae angen edrych i bob gyfeiriad am cwsmeriad i cynnyrchu ac i werthu cydweithred sydd angen rhwng natur, y ffarmwr a'r cwsmar ar bob ochr. Be mae Glenda wedi dweud bod rhaid ni fod, mae rhaid i'r ffarm dechrau gweithio mwy fel ecosystem gyfa. Mae Glenda'n hollol gywir, nid yn ni'r ffarmwr sydd wedi gofyn tynnu yr ochr amgylchedd o amaeth. Mae rhaid bod y ddau'n gweithio efo'i gilydd. Oedd non yn sôn am y pridd, be di pridd? Amgylchedd y ffarm, sylfaen y ffarm. Olwen, ar y neges yna, dwi'n meddwl fydd rhaid ni dynnu'r cyflwyniad diddorol ofnadwy. Diolch Olwen, oedd yn diddorol ofnadwy. A clywed eto am addasu i'r amgylchedd ac o ran y newid y breidiau a'r glaswelltir ac yn y blaen. Diddorol ofnadwy. Diolch Olwen. Reit. Nawn ni fynd ymlaen i'r siaradwraig ola, sef Teleri. Mae Teleri yn fath eitha prin. Hynny yw, mae hi'n un o newydd ddyfodiaid y byd amaeth. Does am hanner digon ohonyn nhw. Mae'n gret cael croesawu un yn ymhlith ni bore yma. Mae Teleri newydd gymryd tenantiaeth Canacar yn Nantmor. Beth gelert newydd ddechrau mae hynny, ond cyn hynny mae wedi bod yn denant ar ffarm Llynd Isaf, ffarm 6 acre ymddiriedolaeth genedlaethol, ac mi gafodd i'r ysgoloriaeth Ffermio a chadwraeth yn fan yno. Mae hefyd yn ymwneud â'r byd swyddog polisi, fel y byd polisi, yn Debymaethwyr Cymru, mae lot fawr yn mynd ymlaen yn y maes yna ar hyn o bryd, ac yn berthnasol iawn i'r sesiwn yma, mae hi hefyd yn eistedd ar y grŵp lliwio ar gyfer y rhwydwaith ffermio lles natur, sef noddwyr y sesiwn yma wrth gwrs, ac dwi'n siŵr bod Teleri falle'n egluro rhywfaint am ei gwaith hi a gwaith rhwydwaith ffermio lles natur. Diolch ti, Teleri. Diolch yn fawr, Prysor. Dwi am mynd ymlaen i siarad ynglyn â be amrywiaeth a ffarmio hefyd, ond o'n i eisiau jyst dweud yn gyntaf, yn amlwg fel unrhyw diwydiant, da ni angen amrywiaeth o pobl o fewn ein busnesau ni, a yn eitha aml dwi'n cael y request gen bobl i siarad fel merch mewn amaeth, a mae hwn di'r panel gyntaf dwi erioed wedi bod ar lle just merched sydd wedi bod yn siarad. Felly, diolch yn fawr iawn i'r trefnwyr. Diolch i Fiona am setio hynny fyny. Mae'n braf cael y brofiad. Felly dwi eisiau siarad, mae gen i amrywiaeth o gwahanol hitiau dwi'n gwisgo, ond heddiw dwi'n siarad fel ffarmwr. A dyna pam, i fod yn onest, nes i ymuno efo NFFN Cymru, efo rhwydwaith ffermio lles natur. Dim i bod yn digwylydd i pawb sy'n siarad yn y cynhadledd, ond mae gallu bod yn eitha hawdd i siarad am sut mae ffarmio a natur gallu gweithio efo'i gilydd. Mae'n peth hollol wahanol i wneud iddo fo gweithio ar y tir, ar y llawr fel petai, ac i mynd ati i wneud iddo fo gweithio o fewn busnes, o fewn teulu, ag yn union fel Olwen yn sôn, ar y tir sydd gennych chi, ar tiroedd gwahanol. Dwi eisiau sôn hefyd, mae yna lot o pethau Olwen yn sôn am lle da ni'n ffeindio allan bod ffarmio efo natur gallu gweithio i'r busnes hefyd. Ar yr ochr positif, mae'n gres cael gweld sut mae Olwen wedi gwneud iddo fo gweithio o fewn ei system hi. A mae rhywbeth mae NFFN Cymru wedi bod yn gweithio ar yw'r y principle o less is more, gen Chris Clark. A mae hynny'n sôn am sut mae gweithio efo'r tir sydd gennym ni gallu gweithio'n lot well i'r busnes.
Felly mae'n pwysig gweld faint ma'ch ffarm chi gallu cynhyrchu heb gorfod roi llawer iawn o mewnbynna. A mae hynny gallu gweithio'n lot well i'ch ffarm, i'r busnes, ond hefyd i natur. Da ni gyd wedi i ryw fath o trio cystadlu yn erbyn gilydd trwy ychwanegu mwy a mwy a mwy o fewnbynna. A mae hynny gallu fod yn ffordd effeithiol iawn i creu mwy o cynnyrch, ond hefyd mae gallu bod yn gwastraffus iawn i'n busnes ni o ran yr ochr ariannol, ond hefyd i'r amgylchedd. Felly, un enghraifft ydy gwrtaith. Mae'n lot well i pwrs ni os da ni ddim gorfod prynu pethau mewn sydd gorfod mynd ar y tir. Mae'n pwysig wneud yn siŵr bod y tir yn cael be mae o angen, ond hefyd wneud yn siŵr diolch yn cael gormod. Oherwydd y peth yw, unwaith mae gen chi gormod o rhywbeth ar y tir, mae gallu rhedeg ffwrdd, a wedyn mae hynny gallu effeithio ein pryddoedd a'n dŵr ni mewn ffordd negyddol. A felly, dwi'n meddwl mae'n bwysig sbiad ar sut mae'r ffarm gallu gweithio. Mae Chris Clark yn sôn am maximus, mae'n swnio fel tarw, maximal sustainable output. Felly, trio sbiad ar be mae'ch ffarm chi gallu cynhyrchu a heb trio gorfod roi gormod mewn bynna. Dwi eisiau hefyd sôn sut mae'n bwysig iawn bod ni'n cadw pobl ar tir yn union fel oedd Glenda yn sôn, gan mai ffermwyr di'r pobl sy'n nabod y tir a sy'n gwybod sut i wneud i'r gwahanol cynlluniau yma, gweithio ar y ffarm nhw'n hun. Mae'n pwysig iddyn ni cael y wybodaeth lleol yna, y wybodaeth hanesyddol, ymarferol, a mae colli hynny oddi ar y tir. Fedrwn ni ddim creu nature recovery heb y pobl sy'n gwybod y tir y gorau. A dyna lle mae gen i het polisi ymlaen rwan. Dyma lle mae polisïau mor bwysig. Ar y funud, da ni'n gwybod wsos dwytha, mae Agriculture Bill wedi gorffan, a rwan nathon ni ffeindio allan bod y Llywodraeth ddim yn fodlon rhoi safona bwyd a lles anifeiliaid i mewn i ddeddf, i mewn i lo. A mae'n bwysig iawn bod ni yn amddiffyn y safonau yma. Does na ddim pwynt siarad am trio creu mwy o ffermydd ar gyfer lles natur os mae'n dal rhaid iddyn ni gystadlu ar marchnad byd-eang. Ac ar yr un pryd, da ni'n trio cystadlu ar y farchnad byd-eang. Mae yna lot o ansicrwydd ar ôl Brexit ynglŷn â gwahanol trade deal sy'n mynd i dod ymlaen, a mae yna lot o ansicrwydd efo y fath o gynllun fydd rhaid iddyn ni ffermio o dan, a hefyd lle mae'r arian am dŵad. Da ni'n gwybod bod ni bod y taliad sylfaenol mynd i cael ei ostwng, felly da ni angen gwybod lle mae'r pres yn dod am sy'n mynd i cefnogi'r fath yma o ffermio. Ar yr ochr positif, dwi'n ffeindio fy hun, yn amlwg dwi'n biased, dwi'n ffermio gwartheg a defaid, ond dwi yn gweld fy hun sut mae ffermio efo'r anifeiliaid yma ac yn y tirlun yma gallu fod o lles anhygoel i bioamrywiaeth. Dio ddim yn peth hynod o anodd i creu ceia sydd yn llawn hada a bloda, llefydd sy'n cael eu pori bach mwy, llefydd sy'n cael eu pori bach llai, coed o fewn y tirlun ffarmio, gwrychoedd, sgrub, a mae hwnna'n gweithio o fewn y system ffarm, dio ddim yn rhywbeth hollol wahanol. Ond be dwi'n poeni am ydy os mae'r pwysau yma yn cario ymlaen i ffermydd seilio bach Cymru, os mae rhaid iddyn ni gystadlu yn erbyn ffermydd mawr o amgylch y byd, os di bwyd o safon isel yn dod mewn i'r Deyrnas Unedig, dwi ddim yn gweld sut mae'n bosib iddyn ni ffarmio yn y ffordd yma tra'n cystadlu. A hefyd, mae'r ffordd yna o cystadlu yn meddwl bod rhaid i ffermydd arbenigo. Mae ffermydd i wneud job anhygoel o arbennig mewn rhywbeth bod yn anhygoel o effeithiol, ond di hwnna ddim yn creu bioamrywiaeth. Felly mae ffermydd dwys, mawr, gres o ran cynhyrchu bwyd a be maen nhw'n wneud, ond dim ar yr ochr natur. A hefyd, trwy wneud ffermydd yn mwy ac yn mwy dwys, fel arfer, mae rwy ti hefyd yn colli'r pobl
a'r teuluoedd bach ar y tir, a hefyd colli'r wybodaeth yna gen y tir. Felly, dwi'n meddwl bod mae yna lot o pethau, mae yna lot o easy wins i ffermydd, i creu mwy o natur ar ein ffermydd. Mae yna lot o pethau sy'n neud synwyr ar gyfer ein busnes efo natur, ond mae'n rhaid i ni cael y cynlluniau sy'n gweithio i ffermydd, sy'n gweithio i natur, a sydd yn amddiffyn ffermydd teuluol Cymru. Iawn, diolch Prysor. Diolch i ti, Teleri. Neges yn bwysig iawn yn fan'na. Ac ia, fi di'r odd one out heddiw mae'r unig ddyn yng nghanol chi gyd. Ond na, gwych, mae'n gret cael gymaint o ferched sydd yn amlwg yn wybodus iawn am y maes, ond hefyd efo angerdd go iawn, so gret. Pob lwc ar y denantiaeth hefyd. Felly, reit, da ni wedi cael chydig o gwestiynau. Mae yna rai wedi dod ymlaen llaw hefyd. Nes i ddim dweud, Olwen, mae yna rhywun ar yr Zoom wedi dweud bod nhw'n falch o glywed am y gwartheg gwyn Cymreig a bydd mwy amdanyn nhw bore dydd Iau, felly. Da iawn. Reit, dwi'n meddwl, Glenda, os ydych chi'n gallu ymuno non Olwen, Teleri, dwi'n gweld dair na chi, na fo. Reit, felly, mae'r dair na chi mewn gwirionedd wedi sôn am amaethu dwys ac amaethu llai dwys, amaethu adfywiol hyd yn oed. Oes a le i ffermio dwys o gwbl yn y Gymru fodern wrth fynd ymlaen yn y byd ôl Brexit? Sa chi'n gallu cadw eich ateb yn fyr iawn iawn? A dyn sy'n licio clywed barn chi gyd, os gwelwch yn dda, felly ateb byr a sa chi'n rhoi 1 pwynt. Yna ni fynd yn y drefn wnaethoch chi siarad. Glenda, oes a le i amaethu dwys o gwbl yng Nghymru? O bendant, a beth dyn ni wastad yn dweud, beth bynnag ydy, mae gen bob ffarm rhywbeth i cynnig yn cadwraethol. A dwi'n meddwl, bendant, mae eisiau bob math o ffermydd, jyst ffermydd dwys efo yr rheolaeth yr amgylchedd yn top notch, ynddo. O, iawn. Non, diolch Glenda. Be ti'n feddwl? Oes cytuno efo Glenda yn fan yna. Dwi'n meddwl bod yna le i bob system o'n pwrpas a'r pwysigrwydd wedi cael y cyfuniad a'r amrywiaeth. Oes, dwi'n meddwl bod yna le i systema dwys, bod bynnag bod angen meddwl yn menylach o ran bod y systema hyn yn systema cynaladwy. Wrth gwrs, dwysau cynaladwy, sustainable intensification yn un cysyniad eitha diweddar ond sydd yn tyfu, dwi'n meddwl, yn ddiweddar. Iawn, Olwen, oeddech chi'n disgrifio beth ydych chi wedi gwneud i gamu, ddim bod chi'n rioed wedi bod yn ddwys, rwy'n i'n dweud, ond ydych chi wedi camu nôl yn bellach eto, di mabwysiadu'r dull fwy adfywiol o amaethu, oes a le i ffermydd dwys yng Nghymru. Gan gydnabod, wrth gwrs, dydy bob ffarm ddim, mae bob ffarm yn unigol ac yn wahanol efo priodweddau gwahanol. Oes a le i ffermio dwys, Olwen? Olwen, ydych chi ar y mute, ydych chi ar y myd. Reit. Mae angen bod y ffarmio dwys yn digwydd ar tirlun sydd yn gallu delio efo hynny, a fel mae Glenda wedi dweud, bod yn ymwybodol o'r amgylchedd tra bod chi'n gwneud. So, ffarmio dwys mewn sefyllfa lle mae'r tir yn gallu delio efo hyn, ac ar bob ffarm i fydd yna llefydd lle mae'r amgylchedd yn mynd i fod yn wahanol i'r ffarmio dwys. Mae o'n mynd i cyd-fyw bod rhai ffermwyr yn mwy debyg o delio efo hyn yn hawdd. Diolch, Olwen. Teleri, dy ddarn di, ysgol dda. Dwi'n cytuno efo pawb. Wel, na, swn i hefyd yn ychwanegu, dwi'n meddwl, be o'n i dweud o ran safona ac o ran cystadlu, oes, mae yna le i ffarmio dwys, ond dim just ffarmio dwys. A dyna dim hyder i yn fama yw os mae rhaid i bawb gystadlu, dyna'r unig ffermydd fydd ar ôl. A hefyd, mae angen, fel o non yn dweud, mae angen neud yn siŵr bod y ffarmio dwys yna ddim yn creu niwed i'r amgylchedd hefyd. Diolch i chi, Peter. Iawn, mae yna gwestiwn wedi dod yn y blwch.
cwestiwn yn dweud bod yna dipyn o drafod wedi bod ar dyfu cnydau gwahanol neu bridiau gwahanol o'r un rhywogaeth o petai yn newid I fridiau cynhenid ac yn y blaen. Ond yn y byd lle da ni'n sôn am amrywiaeth, neu yn y sesiwn lle da ni'n sôn am amrywiaeth, ddylsa bod ni'n tyfu fwy amrywiaeth ar yn ffermydd yn hytrach na dim ond arbenigo mewn defaid a gwertheg. Teleri, na ni ofyn y cwestiwn yna I ti gan bod ti dal ar y sgrin yn fan hyn. Ia, cwestiwn diddorol, a dwi mewn sefyllfa bach wahanol lle rwan dwi wedi symud o ffarm mynydd a dwi lawr ar y gwylod fel petai, a mae gen I pridd sa potentially yn siwtio tyfu gwahanol bethau. Mae gen I tir efo sydd mwy tywodlyd. Felly ia, yn bendant, syna posibilrwydd. Y peth yw, fel y non yn sôn, mae tirwedd Cymru yn siwtio glaswell lot mwy. Ac I rywun fel fi, o ran fy mhrofiadau ac o ran pres I setio rhywbeth fyny, mae'n llai o risg iddo fi setio rhywbeth fyny efo defaid a gwarthag sy'n siwtio'r tirlun yma a sydd ddim angen gymaint o, dwi ddim angen llawer o peiriannau, dwi ddim gorfod gwella'r tir yn gyflym iawn. Felly, ia, bendant I fi rhywbeth yn y dyfodol, ond mae rhaid iddo fo siwtio'r tir, a mae rhaid iddo fo siwtio y sgiliau sydd gen rhywun ar y ffarm hefyd. Diolch yn iawn, Teleri. Olwen, mae gwestiwn I chi fyma rwan, a wedyn dwi'n mynd I ofyn cwestiwn fwy am bolisi non a Glenda. Olwen, oeddech chi'n sôn am y fenter sydd gennych chi'n amlwg, y fenter llwyddiannus yn gwerthu cig mewn bocs ac yn y blaen, a mae bobl yn hoffi'r stori fel petai sut mae'r cig nhw wedi gynhyrchu. Ond mae'n siŵr mewn gwirionedd yn y dyfodol, yn y bon, archfarchnadoedd fydd yn cymryd y rhan fwyaf o gynnyrch ffermwyr Cymru ac falle mod i'n anghywir, ond dwi'n gweld hynny newid yn sydyn iawn. Wrth gwrs, mae yna le I werthu cig mewn bocs, wrth gwrs, mae yna le I fwy yn fawr, siŵr, ond pan da ni'n sôn am fasnachu ar lefel neu ar raddfa fawr, mae'n debyg dydy'r archfarchnadoedd ddim yn mynd I ddiflannu yn sydyn iawn. Felly, sut mae cael yr archfarchnadoedd I falle gymryd fwy o sylw, falle gwobrwyo ffermwyr sydd yn cynhyrchu cig a'i cynnyrch llaeth mewn ffyrdd sydd yn well i'r amgylchedd. Mae'r adag Covid ma wedi dangos I bobl bod na bosib cael bwyd da, ac mae o hefyd wedi cael yr effaith yna ar yr archfarchnadoedd. If you like, on supermarkets, the buyer has insisted on having British food and high quality food. And prior to this, the supermarket would stipulate to the customer what they wanted to eat, but during COVID, the customers told supermarkets what they are willing to buy. And this has been an eye-opener to some. Now they are starting to ask where their product comes from and how it's produced and whether it's detrimental to the environment, the way in which it's produced. If people have less money, they will possibly buy cheaper meat through the intensive systems that we've just been talking about. But there are a lot of people who are willing to buy less for a higher price in the knowledge that it's come from a more favourable system, more favourable to the environment, closer to home. And this has been considered more so. It has been happening slowly, but COVID has... Ffermio bach neu tyfu llysiau bach wedi cael marchnad dipyn mwy o'i herwydd o. Mae bobl wedi dechrau ystyried safon bwyd. Diolch, Teleri. Diolch, Olwen. A da chi'n meddwl bod pobl yn fodlon talu mwy ac yn y diwedd bydd archfarchnadoedd yn sylweddoli hynny? Maen nhw wedi gorfod sylweddoli yn barod a mae bobl yn fodlon talu am rhywbeth da. Mae yna rhai pobl heb y pres, ond dwi'n mynd dweud hynny, ond mae rhai pobl yn mynnu cael gwell ac yn bita llai ohono fo I gael o.
Diolch Olwen. Non a Glenda, oeddech chi wedi sôn am y cynlluniau sydd ar y gweill wrth i'n cael ei lliwio ar hyn o bryd. Mae yna, Glenda, wnaethoch chi nodi dipyn o gonsern yn ogystal be wnaethon ni glywed gen Olwen ag eraill ydy gwir ynglyn â'r cynlluniau bresennol, ynglyn â ffarmio yn ôl y calendar yn hytrach nag yn ôl y ffarm ac yn y blaen. Os yna rhyw un peth sy'ch chi'n hoffi weld yn wahanol yn y cynllun nesaf, be fysa hwnnw? Neu fi'n gyntaf, Glenda? Ie? Glenda gyntaf. O, na ni. Wel, dwi'n meddwl, dwi'n gwybod dwi'n mynd mlaen am hwn, bod yn allweddol ydy bod y ffarmwr ydy'r un sy'n sgwennu'r cynllun. Wedyn, mi gewch chi ffocws go iawn ar beth bynnag sydd yn bwysig ar y ffarm na beth bynnag. Yn amlwg bydd rhaid yr llywodraeth dod allan ar be di'r nod y cynllun, a dwi'n cymryd bod hwnna i cadw ac ehangu ar y bai ar amrywiaeth ar ffermydd, efo cadw'r ansawdd dŵr a popeth fel yna. Bod rhaid, be dwi wedi gweld hyd yn hyn, ydy y llywodraeth yn deud wrth ffermydd be i wneud, a di hwnna byth yn mynd i gweithio. Nachdi, os da chi'n sgwennu plan eich hunain, da chi sy'n biaw, chi sy'n mynd i gweithredu fel y dylsaw, da chi'n mynd i gael mwy o mwynhad allan ohono, cos dwi... Gai dorri draws fan'na, Glenda, jyst gofyn cwestiwn bach yn brofoclyd. Os na berig, cwestiwn bach yn brofoclyd ydy hwn, ar bwrpas, os na berig y bydd ffermwyr nhw'n sgwennu'r cynllun eu hunain, bydden nhw ddim yn bod yn uchelgeisiol a maen nhw'n cyrraedd pethau fall, neu sgwennu pethau maen nhw'n mynd i gyrraedd yn hawdd iawn a ddim yn mynd i newid llawer o gwbl. Na, cos bydd gennych chi, yn y cefndir, bydd gennych chi be mae'r taliadau mynd i fod amdan. So wedyn sut i cyrraedd beth bynnag di'r endpoint, bydd nhw yn sgwennu, neu bydd nhw yn charge o hynny. A dwi'n meddwl na chwbl sy'n angen y llywodraeth i wneud, ydy rhyw fath o QA exercise, ynddo? Os dyn nhw'n meddwl bod nhw ddim wedi bod ddigon uchelgeisiol, wel mae'r cynllun mynd yn ôl i diwywio, beth bynnag i gair. So dwi'n mynd gweld bod yna problem. A fel unrhyw maes, os ti'n rhoi cyfrifoldeb i rywun, na nhw siapio fyny. A mae eisiau'r ffermwr cymryd y cyfrifoldeb hefyd, cos hyd yn hyn, maen nhw wedi cael eu hyfforddi i eistedd yn ôl a wneud beth bynnag mae llywodraeth yn dweud nesaf. Ond dwi'n hwnna'n byd. Felly diffyg perchnogaeth ar y cynllun gyn y ffermwr mewn ffordd. Non, diolch Glenda, diddorol iawn. Non, drosodd i chdi, beth ydy dy farn di, beth sydd ti'n hoffi weld yn newid, gan bod ni mewn sefyllfa, da ni roed bod ni o blaen i bob pwrpas. Lle mae yna gymaint o newid yn digwydd ar yr un pryd. Beth ti'n feddwl? Dwi'n meddwl sy'n ni'n ategu at bwynt sydd wedi cael ei wneud yn barod i gwir. Olwen, dwi'n meddwl nath y pwynt. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod y cynllun amaeth y dyfodol yn cynnig cyfleon i bawb, fel sa'r Sais yn dweud, level playing field. Fel da ni'n gwybod, mae yna farn bobl amrywiol o ran os oedd cap yn ffordd deg a fod yn talu ffermwyr ar acti. Olwen wedi cyffwrdd ar glasur a'r cyfyngiadau a'r sialensau illa i rai ffermwyr o ran hynny. Dwi'n meddwl bod hi'n ofnadwy bwysig bod yna gyfle i bob ffarm fel da ni wedi drafod y testyn heddiw yma amrywiaeth. Mae yna gymaint o amrywiaeth yn ein systema ni a dwi'n meddwl bod o'n holl bwysig bod gan bob system le i ymgeisio ac i fynd amdani gan gadw mewn cof y pethau Teleri yn Gyrbwyll o ran safona, o ran y dylanwad pellach mae'r diwydiant amaeth yn gael ar ein cymunedau ni yma yng Nghymru. Da ni wedi trafod lot ar yr ochr economaidd, yr ochr amgylcheddol ac ati heddiw, ond wrth gwrs mae hefyd yr ochr gymdeithasol ar ochr ddiwylliannol hefyd yn bwysig iawn o ran y systema ni yma yng Nghymru. Diolch ti Non. Mae amser yn mynd, da ni'n mynd i orffan yn union hanner awr wedi, dim hwyrach na hynny. Teleri, mae yna bwynt wedi dod, os ydyn ni'n cael y cyfle i ateb. O ti wedi dweud, mae gen ti'r tirwedd, efallai, tir fwy tywodlyd ac yn y blaen, rwan bod ti wedi symud i'r trofannau.
ti wedi mynd lawr y gwlad fel petai. A'r her ydy, nes ti ddeud, wel, efallai sy'n ni'n gallu tyfu cnydol gwahanol, ond nes ti ddeud wedyn, ond dwi'n mynd i math o beth oherwydd bod yna gostag yn y blaen. Mae rhywun di honni, efallai bod ti eisiau bod yn fwy uchelgeisio, beth ti ddeud yn ateb i hynny. Ti ar mute. Ie, na I just dweud, eisiau'n dweud, never say never, ynddo. I fod yn hollol onest o ran y ffarm penodol y fama, mae angen lot fawr o waith cyn iddyn ni gallu cynhyrchu llysiau. Ia, mae'r potensial yna, a dyna be mae fi am partner ni wedi bod yn sôn am wrach yn y dyfodol sy'n ni'n licio wneud. Ond ar y funud, rwan hyd yn oed mae o dan dŵr, felly so fo ddim yn ideal cael llysiau fanna ar hyn o bryd. Ac o ran, ia, fel ti dweud, o ran newid dyfodiad, sgynna i'n llawer o bres ar y funud, a sgynna i'n llawer o peirianna a falle, felly mae haid iddo fi prioritisio mewn ffordd be di'r ffordd gorau iddo fi creu pres oddi ar yn hiri. Ie, na i fod yn hollol nes, hwrach sgynna i ddim yr sgiliau na'r pres i allu wneud hynny, ond swn i'n licio cael. Os di rhywun yn fodlon rhoi pres, go for it, pwy bynnag nath y comment, diolch. Ond na, i fod yn hollol onest hefyd, dwi wedi gwneud ambell i tyfu llysiau o'r blaen, gweithio ar ffermydd gwahanol, a o ran yr ochr ariannol, di o ddim yn hawdd o gwbl. Felly, sa un ffarmio yn hawdd, ond ar hyn o bryd i sefyllfa fi a sefyllfa'r ffarm yma, cyn iddo fo gael unrhyw mewn byna, mae angen neud beth sy'n siwtio. Felly ti'n bod yn ymarferol o ran yr ochr busnes a gallu ag yn y blaen. Dyna fo, watch this space, falle fydd Teleri'n tyfu bob math o lysiau mewn blynyddoedd ddod gan i weld. Diolch, Teleri. Reit, cwestiwn i non rwan, os wedi gadw etab yn fyr non, gwisgo dy het, ffermwyr ifanc o bwytai. Na rwy'n di roed y cwestiwn, sut da ni'n cael mwy amrywiaeth i mewn i'r sector amaeth mae Teleri. Wrth gwrs yn newydd ddyfodion, sut da ni'n cael mwy non, ti'n di arfer gweithio o bobl ifanc, beth yw'r rhwystyr ar hyn o bryd? Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwynt da iawn, deud gwir, o ran bod ni wedi arfer os liciwch chi efo'r system drafodiadol o genhedlaeth i genhedlaeth yma yng Nghymru. Teleri, wrth gwrs, yn enghraifft perffaith o rywun sydd newydd ddyfodiad i'r sector. O ran yr ochr gweithio efo bobl ifanc, dwi'n credu'n gryf bod yna nifer mwy o gyfleon yn codi rwan o ran, dwi'n meddwl bod y pandemig mae'n hun wedi adnabod cyfleon. Dwi'n gwybod yma'r Sir Fôn fod Menter Môn wedi sefydlu gwasanaeth lle bod pobl ifanc sydd efo diddordeb mewn helpu a ffermwyr ag ati a cyfle i wneud hynny. Just un enghraifft hynny o agor y drws na i bobl sydd efo diddordeb i fynd ati i ddysgu mwy ac i weithio ar ffermydd. Dwi'n gwybod hefyd i roed yn het gwaith ymlaen mewn ffordd. Mae gan cyswllt Ffermio gynllun mentro sydd yn uno ffermwyr ifanc, pobl ifanc sydd a diddordeb gweithio yn y diwydiant amaeth, ond o bosib, fel mae'r cwestiwn yn gofyn, lle mewn ffordd pobl sydd ddim efo'r mynediad na at y tir ar hyn o bryd, ac felly'n pontio y genhedlaeth hun o bosib sydd eisiau ymddeol a pasio ffarm ymlaen, ond ddim efo'r genhedlaeth honno o fewn y teulu i wneud hynny. Felly dwi'n meddwl yn bendant mae hwnna'n faes sydd yn datblygu, a dwi'n falch iawn o hynny fel rhywun sy'n gwneud gymaint efo mudiad y ffermwyr ifanc, ond ia, mae hwnna'n rhywbeth bendant lle mae yna fwy o sgop eto i weithio ymhellach. O'r iawn o waith i wneud yn sicr. Diolch ti'n on, diolch yn iawn, ac yn tynnudd ar dy brofiad efo'r mudiad ffermwyr ifanc ac yn rhywbeth y swydd newydd hefyd wrth gwrs. Wel, dyna ni bobl, mae amser mwy neu lai wedi dod i ben. Mae yna un neu ddau gwestiynau eraill wedi dod, ond efallai fydd yna gyfle i chi ateb panel ateb yn y blwch sgwrsio fel petai. Gai ddiolch o safbwynt bersonol am y cyfle i gael cadeirio'r sesiwn yma, ond mae wedi bod yn ddiddorol ofnadwy, ac wrth gwrs diolch i Rhwydwaith Ffermio Lles Natur am noddi'r sesiwn.
Ond y diolch mwyaf ydy i'r panel. Wrth gwrs, da ni wedi clywed safbwyntiau, profiadau gwahanol iawn, amrywiol iawn, ac i gyd yn plethu mewn i'r syniad o amrywiaeth, bod hynny'n amrywiaeth pobl neu amrywiaeth anifeiliaid neu amrywiaeth systemau ffermio neu amrywiaeth mewn polisia newydd. Mae wedi bod yn ddiddorol iawn. Diolch iddyn nhw, i Glenda, i Teleri, i Olwen ac i Non. Gai ofyn felly i chi gyd fel cynulleidfa, a diolch i chi hefyd am eich mewnbynna'r cwestiynau, gai ofyn i chi gyd adael y sesiwn yma rwan, ac wedyn, wrth gwrs, cofiwch bod y diwrnod yn cario ymlaen mewn chwarter awr efo sesiwn yn ymwneud ag amaeth coedwigaeth. Felly, diolch i chi gyd eto.